Munhu wa yena. Hi swona sweswo, hi swona sweswo. Hi n'wi endla yini loko hi hlangana na yena he? Ahe, vanhu va vanhu. Hi huma ka swona ne? Ya, mi nga vulavuli swo tala. Oh, hi swi tshikisa sweswiwani. Xongi, joko ra vutomi. Ahe. Ku endleka yini kasi lani? Wa vho ku joko ra vutomi onge swo tika swa kona. Ha joko ra vutomi rona ra tika ende ri tikela un'wana na un'wana, DJ Brian. A hi mina na wena ntsena, un'wana na un'wana na joko ra yena la. Hi ngo titwa ku antswa loko hi twa joko ra Brian, hi twa onge ti a hi na wona majoko. Kahle, kahle. Un'wana na un'wana i na joko ra yena, ende joko ra munghana i xintshunxo ka mina. Hey man. Na joko ra mina i xintshunxo ka luya. Ka leyiwani album ni twa u rhulini, wa tiva onge u khondze na xitseve loko u yimbelela avuxeni. Ingaku no dya ice cream. Wa swi twa mara. A wu lwi na swona. Hayi. A ni lwi na swona. Yi twa ni wena. Ni tshamele hansi, ni tigedle kahle. A ni ri. Eya. Tinghoma ta 12 ehenhla ka album leyiwani, ku katsa na ti-remix timbirhi hi ndlela leyi nga vula ku tinghoma ta 10 kahle kahle ti-remix timbirhi hi ndlela leyo. Joko ra vutomi ku hambana yini ka album leyiwani vhele ka na letin'wanyani hi tivaka ta Xongi? Ka album leyiwani ya Joko ra vutomi na letin'wanyani ta mune mi ti tivaka ta Xongi. Ku hambana ku na vuhumelerisi byintshwa. Muhumelerisi loyi a nga ni humelerisa ka album leyi o sungula ku va muhumelerisi wa mina. So Xongi i cince producer a ba hit. Hi yena mi nga n'wi katsa laha ka risinga? Aha. Tana na to i mani a nga na vito? I munhu wa munhu. I munhu wa munhu. I na vanhu va yena. Oh, ne, i na vanhu va yena. I nkulukumba Eddie Baloyi loyi a tivekaka tanihi vito ra Mambawulela. Kasi Baloyi Mambawulela. Baloyi. Ei, ya, no. Swa ka Rikhotso na swa ka Baloyi loko swi hlanganile musi, ku huma swilo swa kahle musi. Kahle kahle. Ya. Va tlhela va yimbelela vhele, va handle ka ku va humelerisa. Hi vona va nga feature kwala ka risimu rero ra Risinga. Va yimbelela. Va na ntokoto kahle kahle ka swilo swo tala swa vuhumelerisi. Kambe loko mi langa muhumelerisi mi va mi langute yini ngopfungopfu? Hi va hi langute ntokoto lowu a nga na wona. A ni ri na loko tihomu ti karhi ti rima, wa yi vona leyi kokaka ngopfu ku liya loko yi nga ri kona a ti nge rimi leti, a ti nge boxi ndzima. So hi minkarhi yo tala a ni tala ku va vona loko va karhi va tirha na van'wanyana, a ni va aya, a ni va langutisa ngopfu ni ku leyi producer leyi one day is one day. Ivi mi hlangana vhele. Ivi hi hlangana hi endla swilo swi humelela. Na voho ku nga munhu wa munhu va nga ali. Na vona i munhu wa vanhu va nga ali. Hi rini risimu leri nga ta ku laniwa na ku ya u vona leriwani ni bini ku ya hi vanhu lava rhandzaka vunanga bya Xongi ka iTunes, yi komba munhu wa munhu yi rhanga mahlweni handle ka munhu wa munhu. Ya xivanga Ya munhu xivanga wa munhu wa munhu, munhu. Brian. Ya, yi komba yi rhanga mahlweni. Nto va ri yina na challenge, wa yi tiva challenge ya yona Xongi? Na yi tiva challenge ya yona sesikhoni ya munhu wa munhu, hi mhaka ku ey munhu wa munhu yi fike yi nghenelela ngopfu, yi nghenelela ka ti kahle kahle track munhu wa munhu yi na tindzimi ta yi 4 laha ka yona, ta laha South Africa. So a ni endla ku un'wana na un'wana loko a yi yingisela a twisisa. So swi te swi ta endla ku va swi twisisa ngopfu na loko ni kha ni famba laha ni tirhaka kona. Every office yi ta kuma ku kha ku tlangiwa munhu wa munhu. So ni ku actually ma swi twisisa ku munhu wa munhu va ku e ngo va siya hlangana hlangana, ha divana divana. Ni nga n'wi confirm. Siya hlangana hlangana. Sanibonani. So va va twisisa ku antswa hi ndlela yaleyo. Xikambe xa tolo lexi Va hlangana hlangana ntsena. Vona. Mara ni byele Xongi, ku endleka yini nkarhi wun'wani wa nghena studio wena na muhumelerisi wa wena hi makumu mi ku eish ku na mhaka yin'wana yi nga ni vavisa mani, nge ni yimbelela yona. Wa swi endla sweswo kumbe a wu fiki ka swona sweswo? Kwahalani a ni fiki DJ Brian. Ni nyika ngopfu mikwembu ya mina chance, mikwembu ya vanyamatsi ku yi ni guide aka this career ya mina ya music. Risimu loko ri nga ni telangi, ni nga ri lorhangi. Ni nga tshamangi ri ni tela ni sungula ku ri yimbelela ni tshame ni ri one. A ni nge yimbeleli hi mhaka ku laha ka makhelo a ni twala ku kha ku lwiwa, laya a ni kha ni hindza hi taxi ni vone swin'wana swi kha swi endleka, or a ku trenda yini, a ni yimbeleli hi ti-trends mina. Ni tumbuluxa risimu, from my spirit. U rilela yini manjhe le ka track number 8? Ni lava ku va nyamatsi va va na mina ka swilo hinkwaswo leswi ni swi endlaka. Rila Xongi, rila Xongi, wa tiva na rila n'wana mhani, papa Maafrika-Dzonga hi ndlela leyiwani. Se ke hi la ku famba, kambe hi la ku twisisa ku na ya kumeka ku endleka yini ka makungu va kosa ku vanhu va fikelela album leyiwani, kumbexani ku endleka yini ka makungu ma nga na wona, ku ri vanhu va swi tiva ku ri yi kona Joko ra Vutomi, mara a fanele ku te munhu wa munhu album leyi ne. Kumbexana u nga swi twanga na wena swa ku hala ka munhu wa munhu ni bili. Bili la. A ni swi vonangi swi ri kuteni, Conizer, ntiyiso wu kahle. Mina a ni vone Joko ra Vutomi. A na vhele nqambi loko mo za yi twa ku album ya mina i mani, hi roho risimu a nga tshemba rona, a ku na swin'wanyana. So yi kona album leyiwani ka all online stores, and then ni khensa na ni rhandza na ku vula ku Xongi hi yona artist yo sungula ya xisati ka music wa Xitsonga ku humesa music online ntsena. Lavan'wani va karhi va katsa, a ni katsangi ti-USB, a ni katsangi ti-CD, ni mina wo sungula, naswona ni khensa ku va ni ri ka ti-SA iTunes Top Song. Ni number 94. Ku na tinqambi timbirhi laya ta Xitsonga, mina ni number 2 ya kona hi ku ni le ka number 94. Afrika-Dzonga hinkwayo jikelele. Jikelele, Okay, handle ka mwana mhani. online platform ya kumeka yona tanihi khopi ya ntolovelo? Khopi ya ntolovelo mi vula CD sesikhona? Ehe. Hayi, sesikhona, Xongi tifeni ta yena hi le ta masiku lamawani. Timovha leti va ti tirhisaka a ti nghenisi ma-CD. Eya, na ta ha ri na tona, tona, ta Online, sweswi. ku huma xinepe xa mina laya va kha va hlantswa matihlo, va kha va yingisela. Oh, ei, mara. Hala, hala. Tswana wena. We wa ka hina, we, wa tiva we. Ngoma vanhu, kandziya ku oma ku baleka. Tswana wena.